perro, lo pusieron en el horno y así salió. Y fíjense cómo se escucha este. Lo voy a hacer muy poco porque espero que no me escuchen los vecinos. Ahorita van a empezar los perros. Este, no, este está perrísimo. ¿Qué tal les pareció? ¿Qué tal les pareció el sonido?